Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bertemu lagi kita dalam tazkirah Ramadan, dan hari ini dan pada malam ini saya akan kongsikan satu tajuk yang amat hebat, yaitu 5 perkara yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. 5 perkara, 1 2 3 4 5. 5 perkara yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW telah bersabda yang mafhumnya, yang maksudnya, umatku, kata Rasulullah SAW, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan 5 perkara yang tidak pernah diberikan kepada umat-umat terdahulu yang sebelum umat Nabi Muhammad inilah. Kan dalam Al-Quran Allah bagi tahu yang aku telah wajibkan kepada orang-orang kutiba alaikumusya, berpuasa kepada orang-orang kepada kamulah sebagaimana aku telah orang-orang terdahulu berpuasa. Tapi Rasulullah bagi tahu ada 5 perkara nih teman-teman dan perempuan yang Allah bagi kepada umat Muhammad yang berpuasa nih pada bulan Ramadan. Yang pertamanya saya kongsikan. Yang pertamanya itu 1, bau mulut. Orang yang berpuasa pada bulan Ramadan ini yang berpuasa, kita yang berpuasa, orang-orang beriman, orang yang Islam inilah yang berpuasa ni lebih baik ataupun lebih harum daripada bau kasturi. Allahu Akbar. Cuba kalau belum puasa tu, selepas dia waktu zuhur mau masuk asar tu, ya Allah, haruman bau mulut tu, ya Allah, tu salah cerita. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala sebanyak orang sudah tahu, Allah sudah tahu tuh memang bau, tapi dia sebenarnya lebih, kalau andainya bau mulut orang berpuasa ini dilangkat ke langit dia sebenarnya lebih harum daripada bau kasturi. Subhanallah. Yang kedua, ingat betul. Malaikat sentiasa memohon keampunan bagi mereka yang berpuasa sehinggalah berbuka puasa. Bila kita berpuasa itu teman-teman, kalau kita menjaga puasa ini ada 3 perkara apa nih? Ada 3 perkara yang kita kena buat. 1, menjaga kita tidak makan dan minum. Yang kedua, tidak melihat perkara-perkara yang tidak membuat perkara yang membatalkan puasa. Yang ketiga ini hati kita ini, kita kena ada hati kita ini, yaitu jangan pencendera kita ini jangan digunakan untuk masa berpuasa, jangan kita digunakan untuk perkara-perkara yang tidak bagus. Mata tidak digunakan untuk melihat perkara yang maksiat, mulut tidak mengeji orang, telinga tidak mendengar maksiat, tangan tidak berjalan, kaki tidak berjalan ke arah yang maksiat. Sebenarnya lah itulah yang kita kena ya dalam puasa ini. Jadi dalam puasa ini kita kena sungguh-sungguh. Malaikat tentara mempunyai Allah, dia akan mendoakan kita, ampun ya Allah, ampunkanlah hati Allah, ampunkanlah. Malaikat ini tidak pernah membuat dosa. Mestilah Allah akan makbulkan, subhanallah, untuknya orang-orang begini. Yang ketiga ialah penjahat. Siapa penjahat yang kita musuh manusia? Musuh manusia adalah syaitan. Yaitu musuh syaitan ini dibelenggu, diikat ketat-ketat oleh Allah Subhanahu, dirantai dengan ketat oleh Allah Subhanahu. Inilah mau belum puasa bulan Ramadannya malaikat pergi ikat sudah itu syaitan itu. Yang tinggal hanya nafsu manusianya, sehinggalah mereka tidak berkuasa sebagaimana pada hari selainnya. Diikat. Jadi kalau hari-hari yang biasa ini, kebiasaannya setan senang saja. Kau makanlah bah. Jadi kita pun yang membisik, kalau belum puasa, kau makanlah bah. Yang membisikkan ini setan. Ya kan? Ujung dia itu cakap mulut, dia macam memang ada lah itu yang bisikan-bisikan setan. Sebagaimana yang diceritakan di dalam Al-Quran, dalam kisah Nabi Adam dan juga Siti Hawa yang telah makan bobok bahan pukul larangan. Juga itulah sebab kita digalakkan membaca surah An-Nas kan di situ. Allahu Akbar. Okey, dan yang keempat teman-teman, kelebihan yang tidak berikan kepada orang terdahulu. Allah Subhanahu wa taala menghiaskan syurga setiap hari. Surga ini dihiaskan oleh Allah Subhanahu wa taala setiap hari pada bulan Ramadan, dan berfirman, hampir hambaku yang soleh bebas daripada keberatan dan gangguan. Allahu Akbar. Hampir kita punya orang yang berpuasa ni hampir dibebaskan sudah. Orang yang berpuasa ni, kalau itu Allah beritahu hampir bebas daripada keberatan yang berat, macam yang ujian-ujian yang berat lah. Belum puasa ini ujian sebenarnya, dan juga gangguan-gangguan. Jadi mesti kena ada ujian.
Ramadan ini ujian. Allah Subhanahu wa taala menguji kita, saudara. Allah. Dan itulah ujiannya pada bulan Ramadan. Allah bagi pahala. Kita sabarlah, sabar. Tunggu sampai maghrib, tunggu sampai maghrib, tunggu sampai maghrib dulu, tunggu sampai maghrib ini mau buka puasa. Allahu Akbar. Kemudian yang kelima, teman-teman, ialah Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan bagi mereka yang akhir malam Ramadan. Kemudian sahabatnya bertanya, ya Rasulullah, apakah itu adalah Lailatul Qadar? Jawab baginda, bukan. Tetapi seseorang buruh itu diberi upahnya apabila selepas bekerja. Allahu Akbar. Teman-teman, Allah Subhanahu wa taala mengampunkan bagi mereka pada akhir malam Ramadan. Pada akhir malam Ramadan ini Allah akan ampunkan dia. Pada mananya pada ujung Ramadan lah, 30 hari bulan ataupun 9 bulan, Allah akan ampunkan segala dosa kita yang ma taqaddama min dzambi. Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Allah begitu, Allah akan ampunkan dosa dia, dosa-dosa yang taqaddama min dzambi. Allahu Akbar. Yang terdahulu, subhanallah. Itulah kelebihan Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 5 perkara pada bulan Ramadan, 5 perkara yang dijadikan kepada umat Muhammad apabila berpuasa bulan Ramadan. Jadi saya rasa saja aku qouli hadza astaghfirullah lazim wa li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhan